Takalano school twlangna nai tongo, iko ready wng paikha. Saimaliya abo tamo tongmani tini. Yana bo, bye bye rok khaidi guno. Bye bye. Hi rok. Hi everyone, good morning. Bai jotono lamsogo tini ni ani video o, hwnkhe tini hwnkhe Monday, saklani first day school. Hwnkhe amono school ta, saklano school twlangnani hinwi nai ready wngwi paikha. Hwnkhe tabuk nokni nongkhornani simi tong subo hwnkhe tei kisa tongwi nongkhornani hinwi tongmani. Aro khina rok, twi nwngna rok, bahai khe jani wng tongno kunu sai manliya. Waisa phano saklano mo hai khe swkakya kho, 1 ghonta, 10 minute, 5 minute mo hai khe phano saklano ang waisa phano swkakya kho. Tini swkaknai koi ghonta ni pore sakla bai malaina ang kunu sai maya. Saklano school twlangna nai tongo, iko ready wng paikha. Saimaliya abo tamo khe tongmani tini. Yana baba. Oi, bye bye rok khaidi guno. Bye bye. Hi rok khaidi, ma rok khaidi. Ma rok khaidi. Nakre. Ei. Rungni. Ei. Kumpan sijaya bo bor thanai sini siya ko. Baba nwng bor thanai? Ei. Nwng bor thanai? Ei, pipi ya, ya, ya. Amayo pipi nogo se thanai. Saklano mwrwk tongo, omo se hotat sakai satung kwbramani se nahari tamo khe nogo somoi phaikya. Tini khe phaijinai, phaijinai watwi chini yang di hinkhe odek tongwi tongkho do. Ayang o aste aste somoi phai tongo tei kono nukho na yang teibo somsukha pura twi somoi hai wngwi nai. Hwnkhe chwng tabuk bisingo hablai sinai watwi phainani.